Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg sawv daws nawb. Ntawm no kuv Muaj Moo Yaj yuav rov qab coj peb sawv daws los saib tsev zoo nkauj, tsev ntoo zoo nkauj nyob rau teb chaws Nyab Laj rau peb sawv daws tau saib dua nawb. Ntawm no yog ib lub tsev ntoo uas peb kuj nyuam qhuav tiav tshiab tshiab rau hnub no nawb. Hnub no tam sim no yog 5 moos yam yuav tsaus ntuj lawm nawb. Nyob rau hav zos Hav Txhua, zos Hav Txhua xav Tiaj Ntseej nawb. Lub no yog tus tswv tsev hu ua Thaiv xeem Yaj nawb, yog tsum tim xav Tiaj Ntseej lub nawb. No zos Hav Txhua nawb, nyob sab Nyab Laj teb nawb. Nyob lub zos no nyob raws ntug dej nyob raws hav li no, nram no muaj ib tug dej loj tsawv taug ntug zos no. Nram lub zos no kuj nyob coob tsawv li qhov 378 thiab na. Txoj kev peb tuaj thiab peb yuav mus tsev yog mus tom no na. Txuas ntxiv no kuv coj peb mus saib kom ze thiab kom tseeb zog seb lub tsev ntoo uas tsum tim xav Tiaj Ntseej lub peb ua zeg no ho zoo nkauj npaum li cas na. Lub no yog ua ob lub, ib lub tom ruv tom mos kaum thiab ib lub nram qab khav na. Coj peb mus saib kom ze seb zoo cas na. Ntawm no na, no yog ua ib lub nram qab khav thiab luaj tog tsev thiab na. Ua si txuas ke, peb lab nqes hua thiab peb daum nes lub si. Lub tsev no yog ua zoo nkauj npaum li no na. Lab nqes hua, cov vuas no los puav leej yog peb mus dhau tib si na. Thoob plaws no puag tom ub lawm na. Zoo nkauj tiag tiag na. Leej twg nyiam tsev zoo nkauj ces los saib ntawm no na, nyiam ua zoo tshaj no los yeej tau na. No na, ua dhos ci cov vuas rau hauv qab no, lub tag ncej ua siab li no na. Cov tawm qab no ces ho xov zoo li no, tawm saud ces ho xov nkaim na. Xov puag saum qhov mus tsev thiab na. Saib qhov pem, pem no yog chav uas yuav xov rau khaub ncaws no na, rau tus khaub ncaws no na. Qhov no mas kuj xov ib yam xwb tiam sis mas pem no tsis tau nruab nkaim na. Sab hauv tsev tsaus ntuj kawg nkaus tiam sis kuv coj peb mus saib sab hauv tsev thiab zoo li cas na. Sab hauv tsev, qhov no txuas na. Sab hauv tsev no tsaus ntuj kawg nkaus li, xov zoo ces tsaus ntuj heev na. Xov zoo zoo ces tsaus ntuj heev, tsis tshua pom zoo na. Kawg nkaus na, tom no xov ib lub txaj na. Kuv coj peb mus saib lub txaj seb zoo li cas na, lawv tua teeb lawm ces tsaus ntuj lawm na. Lub txaj na. Tsaus ntuj kawg nkaus, lub txaj no lab tsawg nuv si na, lab tsawg to na saum no na, ces tsaus ntuj heev na. Lub qhov rais no ua ncaj lub txaj ntag na. Kuv coj peb mus saib sab nraud thiab zoo li cas na, hauv no tsis muaj teeb ces tsaus ntuj kawg nkaus na. Lab kaw tuaj tag no na. Li no, kuv coj peb mus saib sab nraum zoov seb zoo cas na. Ntawm no, ntawm no yog lub qhov rooj tag na. Lub qhov rooj tag ces ua kwam loo Hàn Quốc zoo li no na. Qhov no yog sab nram lub qhov rooj tag. Saum no xov zoo li no na. Nyiam ua zoo nkauj tshaj no los yeej tau na, ib tsoom phooj ywg sawv daws leej twg nyiam ua tsev zoo nkauj tshaj qhov no los yeej tau na. Tsuas yog hais tias peb tham haum no ces ua zoo li cas los yeej nyob ntawm nej lub siab nyiam xwb na, peb ua raws li nej lub siab nyiam xwb. Tiam sis mas nej yuav tsum muab kom txog tus nqi rau peb thiab. Ces ua zoo li cas los yeej tau. Lub qhov rais no ces dhos iav na, yav saud lawv nyiam dhos iav kom pom kev no ces lawv dhos iav na. Tsis no ces yeej ua nkhaus ib yam li lub qhov rooj ntawd thiab na. Tom tog tsev na, tom tog tsev na, xov puag saud. Zoo nkauj zoo nyob na. Zoo nkauj kawg nkaus na. Tsuas tshuaj daj rhuv xwb na. Nraim hua na. Ntawm no yog sab pem kwj tse na. Sab pem kwj tse. Lub tsev no vov tu na, lub tsev no na. Sab pem kwj tse na, lub tsev no mas ua loj tsawv thiab na. Zoo nkauj kawg nkaus cov phooj ywg sawv daws. Lub tsev no ces lawv ho nyiam xov tawm nraim hua siab siab hauv qab no ces xaiv qab tim cum siab siab li no na. Xov zoo li no na. Xov zoo li no. Lub cav tom no na, lub cav tom no lub cav peb ua xi mas coj los ua lub tsev no ntag na. Sab pem kwj tse na. Qhov chaw tawm lub thoob liab liab nej pom tod ces yog peb qhov chaw tsug dej da dej noj ua zaub ua mov noj na. Tab tom los los nag, yuav mus tsev no los ho tseem los los nag thiab xyov cas mus tau lub zos no. Nyob deb kawg nkaus ntawm lub xeev Muas Theeb uas lub xeev Diam Npias na. Nyob Zab Xeeb Las lawm na. Lub no lub qhov rooj txuas na, yeej ua ib yam zoo nkaus li kuam loj Hàn Quốc zoo nkaus li lub qhov rooj tag ntag na. Chav no yuav ua tau khaub ncaws no na. Ces kuv coj peb mus saib kom tseeb tshaj qhov no ne. Hlob Thaiv uas tsum tim xav tiaj ntseeg lub ces peb ua tiav li no na. Ua tiav kiag rau lub no lawm. Tau tias kuv thov kuv thaij rau peb pom na. Tus hauv tsev no na. Nkawd ib niam txiv nyob hauv tsev na. Tus hauv tsev no, nkawd ib niam txiv nyob hauv tsev no thiab nrog nkawd niam nyob hauv tsev saib saib lub qhov rooj txag hauv tsev na. Lub cav peb tsis muaj fais na. Lub cav ntawm lub cav peb nom yuav diam los yog yuav fais fab coj los ua lub tsev no thib lub tsev no lub tsev no xwb na. Qhov no yog lub tsev peb nyob noj nyob pw tav no na. Ntawm no yog peb lub chaw pw na. Yuav tsaus ntuj lawm ces tsaus ntuj kawg nkaus li. Noj mov kev tas mam mus no. Yog hais mas mob xwb no kuv tias. Qhov no peb chaw pw na, peb yim leej na. Dai khaub ncaws tsaus ntuj kawg nkaus li. Sab tom tog tsev na, peb qhov cub ua mov noj. Yuav tsaus ntuj lawm ces tsaus ntuj kawg nkaus li. Sab tom tog tsev na, lub no hoob nab na, lub no na. Tsev hoob nab na. Lub cav uas muab fais fab rau peb siv na, lub no na. Fais fab peb thib ntoo los peb ua no ces cov no na. Lub no num ces rub lub no, lub tus phab no mas phab no lub no ces peb kev trực tiếp lub no npag xwb. Lub rooj no xim cov, lub no lub cav xim cov txiag ntoo txhua yam no na. Ces kuv thaij rau peb saib zoo li no xwb na, maj maj yuav tu khoom peb yuav mus tsev thiab ces, ces thaij li no xwb. Leej twg nyiam tsev zoo nkauj los los pab caum kuv thiab los pab txhawb nqa kuv thiab na tsoom phooj ywg sawv daws. Ces ua nej tsaug ntau nawb mog, ua tsaug ntau nej sawv daws los koom kuv tus tom no nawb, tus tswv tsev na. Tus no yog tus tswv tsev ntag na, Thaiv xeem Yaj na, tsum tim xav Tiaj Ntseej na.